bubagra. Lukuchung raida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Lukuchung raida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthani buma kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthani buma kwmakha. Bubagra se hano twi manai Dilip ni phang bai yokma mansinai. Bubagra se hano twi manai bini twi phang bai yokma mansinai. Hani bwsano mwthangna bagwi. जिस दिन हमने एक संग, एक आवाज में अपने दोफा, अपने तिपरासा समाज के लिए बात किया, उस दिन ये दोफा, ये समाज आगे बढ़ेगा। ये हा में अपना ही शासन होगा, chini ha, chini shason होगा। Solo jugo laikha, acche din go laikha. Solo jugo laikha, acche din go laikha. Chwng se pele jakha, chwng pokjagwi tongkha. Chwng se pele jakha, chwng pokjagwi tongkha. Tama joraba borok no borok nuklaiya. Borok no nainai se borok satokhe. Borok kharsinai borok. Wansugwi naidi norok. तो दोफा आगे बढ़ेगा, thansa बढ़ेगा, thansa wngdi. Hani tongphangni birman nayao, phatarni borokno kichongna naikha. Zonal Chairman Paritosh Debbarma phai manjakha, MDC Dhirendra Debbarma aswk phai tongo, phai manjak phaikha, social activist Kornodon Tripura, Lebenjoy Tripura, Jinet Debbarma, hingke aro je Hiren Debbarma, jotono tini i World Indigenous Day program no tei chwng ino kuthummani pandao aro je phai manjak phainai obo Bhumiputro Divos sara biswobyapi tini palon khai tongjago tabuk jora twi. Chwng nungjakha, bigoto sara Tripura rajyo o chwng chini ageo chwng sijago ino 184 jon raja. Chwng saimano agi Tripura rajyo kaisa sadhin desh, kirat desh hinjago. Oro bini nijoswo bini sason, nijoswo bini currency, nijoswo jaiga jomin joto tongmani ekkalin. Bharat sadhin wngo 1947. 47 ni period obo British sason je somoi Bharat borsho chole tong, tokhon obo chini oro rajani raj sason, rajtontro oi tongmani. Erpore 1949, 15 October, jokhon Kanchan Prabha Devi bai merger wngkha Indian government bai, oro ta chukti sajak, chwng 1 bosor, jokhon Bharat borsho bai chwng ontorbhukto wngnai hwnkhe 1 year, 1 bosor chwng Bharat ni administration system nainai, totkalin Jawaharlal Nehru. To mai khe sara North East, sara North East ni jaga bo Tripura bo kaisa khopjago, Nagaland, Manipur. Bo saka 1 bosor jodi administration chwng Bharat ni satisfaction wngya khai, orthat othocho totha mane sontusto wngya khai chwng nokbai tongya. Umai khe kaisa chukti wngjak agio. To erpore 1 bosor naikha, tokhon Nagaland chwng khana kha agi ceasefire hinwi. O chukti no bo mani wngwi ceasefire hinwi kaisa wngkha, ephugo bo tabbo Bharat borsho bai ontorbhukto ya. Jar phole bongni nijoswo kaisa sason, nijoswo sanani odhikar bongni tabbo tongo. To same chini Tripura rajyo bo agi wngkhai tongmani. To ang sana naio, agami dino chini je rights, chini je constitutional rights, chini je songbidhanni odhikar, chini manthai, chini tongthai, chini je traditional ni chwng obono tamo khe rokha khaina rwnai, obono tino chwng tao World International Indigenous Day ni ani message tongnai, specially jara youth, bo wngkha jatini merudondo. Tabuk bishes khai chwng nukjai tongo, chini siklarok, Bo onek phekjaknai manwi bai godoljak, keu drugs, keu pushing, omai khaio. Ang tini inoni message rwnaio. Omo hai siklarok jodi chini omo hai kaisa kuluk mani jaga hoito khai chini bobisot ondhokar. Chwng oboni bagwi chwng obono ma kasunai, chini daitto, chini social, chini right obo, chini society o chini obo kaisa chini daitto chwng obo manainai. Same thing chwng okra chakrani koklam bo ma khanainai, okra chakrani advice bongni lagaino chwng samung ma khainai. Bobishoto obono khai thangno chwng baksa kani emang no chwng jate agami dino chwng ekta Greater Tipraland hinwi achai rwmani chwng jotono mai saming tangwi chwng protiga manai. Aswk kok isa kok saino ani kok ino ma thangkha, Tripura Indigenous People Ayok Lukhon.